Gabe, gabe, gabe. Naeng manortor ma hami di pogu ni raja ni pamoruon nami. Asa didok hata sintua, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang di hami gondang mula-mula. Laos padomu damang ma tu gondang somba i. Asa binuat ma tano liat, denggan ni uli baen pinggan pasu. Hami naeng manortor mangaliat, anggiat Amanta Debata na mamasu-masu, baen hamu ma. Raja ni pamoruon nami. Di naung manortor hami tutu di pogu ni alamanmuna, digohi hamu jari-jari nami marhite ringgit sitio soara. Di ala ni i las roha nami. Hami pe dohonon nami tutu songon didok ni situa-tua, asa bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami, raja ni hula-hulana na manjalo, lam tu gandana di hamuna, raja ni pamoruon nami na mangalean. Didok hata ni natuatua, dompak na marbere anak, dompak na marbere boru. Nuaeng pe, uda sadia pe na boi laho milehon nami tu ianakhon nami. Molo tung pe ndang sut saluhut hamuna, boi songon nidok ni natuatua i ma, sada ma silompa gadong, dua silompa ubi. Tung holan hela nami pe dohot boru nami annon na boi humeme hami, sude ma hita dapotan uli. Alani tu jolo ma dua langka boru nami dohot hela nami, dohot namboru nami, dohot amangboru nami. Di hamu amang parmusik nami. Ala ro ma hami laho marmeme ianakhon nami. Siap, Tulang. Baen hamu ma musik na girang-girang i, laho partusi baen hamu. Langsung. songon i pe na boi meme nami, na boi tarbahen hami sian raja ni angka hulahulamuna, tung i ma parsolihon hamuna. Asa dohonon nami ma tutu, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Uli otik sasadia pe na boi tarlean hami laho marmeme ianakhon nami, Amanta Debata na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami. Asa tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen hamu di hami gondang sitiotio, las podomu na tu hasahatan. Boru nami, asa songon pangampu. Ba dia boru nami, na tu dia do patulahon. Pardenggan basa i. Dilehon do dongan na tibu. Ai na denggan di hita. Mulai sian na manogot sahat tu na mangunjungi panortorong hita di bagasan sadari on. Sude na i tong, sude na i tu hita. Di na marliat-liat amanta raja, inanta soripada. Mauliate. Di boi sian amanta na mangalehon hata gabe, hata horas, hata pasupasu tu hamu hasuhuton. Sai anggiat ma antong Amanta Debata na pasauthon angka pasupasu na nilehon ni amanta raja soripada. Mauliate raja nami. Ima dua di sampuan. Hata panggabean, hata parhorasan i, ampu hamu iantusi dongan jabu. Ima tutu. Ingkon ma inggir-inggir bulung na i rata-rata. Hata panggabean, hata parhorasan i, sai pasaut ma antong Amanta Debata. Oke, antong hamu hasuhuton, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan, jala ujungi hamu ma pangapuanta. Manuturi hami. Nunga tung loja hamu mangajari-ajari hami raja nami Ompung Doli. Suang songon i tu hamu raja ni boru nami. Nunga loja hamu pature-ture ulaonta sadari on. Sai sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni angka na denggan. Tarlumobi ma di hamu sian horong tulang nami sian parginjang sahat tu partulu. Di na pinasahatmu tu hami hata pasupasu, hata panggabean. Anggiat ma antong hujangkon hami, laos tubu ma muse di hami songon dokkon ni umpasa ni ompunta sijolojolo tubu. Turtu ninna anduhur, tiotio ninna lote. Hata pasu na pinasahatmu tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa horbo sitingko tanduk ma antong tu sisapang na ualu. Parbutua mangalilit do i antong parmata mangalualu. Di balian do i antong manggagat, di huta do anggo marngalumalu. Hata na uli, hata na denggan, hot ma i antong boanon nami martonga ni jabu. I pe pande nami. Gabe, gabe ma, gabe. Baen hamu ma gondang panggohina i. Asa gok na uli, gok na denggan di hami saluhutna. Baen damang. Di godangna las rohanami laho manjalosa, asa toho hita tutu songon nidok ni situa i, asa tinallik andurung bontar gotama. Sisada anak dohot sada boru do hita di partingkian on, atik pe asing-asing margana. Di las rohanami sinamot na godang i naung hujalo hami. Hupasahat hami ma sebagian tu hamuna, uli ma roha ni angka suhut nami manjalosa. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Uli otik sadia pe sinamot ni borunta i naung hujalo hami, Amanta Debata na manggohi pasupasuna. Gimana sih? Dalam enak. Pulang. Males ma i. Aku mau kali sendiri. Jadi, Mauliate ma di ngolu tapasahat hata di bapa di basa. Jala di basa na di hita boi diramoti pasahat ro di tingki on di gok ni mata ni ari on. Di na ro hamuna marga Samosir. I ma di bagasan tingki on di naung marrumah tangga borunta. Di bere nami. Disi taulahon di bagasan tingki on adat Batak ro hamu pasahathon manopik sinamot i asa toho hita sisada anak sisada boru. Uli ma i tutu nang dohonon nami songon dohonon na tua-tua, uli boru ma i, uli do i marbulang-bulang. Rap pe boru ni ise dialap bere i, tongtong do i boru ni tulang. Ima tutu. Di bagasan tingki on pe boru, nunga tangkas dibege ho nangkin on. I ma paboa na marampara Dolok Saribu dohot Samosir. Tung pe so masitandaan, nunga masibotoan. Jadi dipasahat do tu hami sinamot, i ma bolim. Uli otik so sadia ninna, sai godang pangkorhonna. Asa toho ma i tutu di bagasan tingki on. Jadi molo adong pe na dihalomohon roha, angka ulaon na uli, ulaon na denggan, ro ho tu jabu ni bapakmu marga Dolok Saribu. Jonok do tong di luat on, sama-sama di luat on do. Jadi songon i ma ho bere, boan borungki tu jabu nami, asa tanda ho na martulang tu hami. Jadi songon dohonon na tua-tua ma, bangun na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami Dolok Saribu na manjalo sinamot na nilehonmu, sude ma hita laho gabean. Ima tutu. Songon i ma sian hami sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be hita marampara sidoli si Samosir dohot Dolok Saribu, sahat ma hita gabean jala horas-horas boti ma. Ima tutu. Amang parmusik nami, na marsidalangan ma hami. Baen hamu musikna asa hujalang hami parmusik nami. Songon i ma. Selamat tua Debata. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di na tarbaen hita marlas ni roha, hombar tu sangkap ni anakmu, i ma helanami dohot boru nami. Alani i, di bagasan tangiang nami, tampilon nami do pasu-pasuan. Hata ni na matua do na mandok. Tio do inna ni sumur, mulak do aek ni ampang. Sai tio-tio ma inna boru pungka ni umur. Naeng ma antong martorop ni roha. Ima tutu. Asa ganjang do inna urat ni bulu, Tong biar tong urat di tobu, jala mangerbang bunga-bunga. Siganjang umur ma pomparan on. Naeng tubu ngolu-ngolu, boanonna tong sahat tu na saur matua. Asa liang nangka na mansai lambok pe paridian. Tung tu dia pomparanmu mangalangka mangalului ngolu. Sai tongtong ma tong di bagasan parsaulian. Baen hata, Pak. Jadi, mauliate ma di abang niba. Songon i do tutu ito, marhite ma jolo sian on. Dison tutu na panutup nami ma ulos pansamot. Sai manambur doli ma ito, marhite. Sai ganjang ma tutu umur jolo. Sai sampe tuan, tuan ma ro, na i pason. Sai sampe marongi. Asa ro, pangkamu muse di bulan on, dan kamu dua ke depan. Jadi songon i do tutu ito. Songon i nami ma. Jadi tutu na tutu tutu. Jadi tutu na tutu tutu. Jadi tutu na tutu tutu. Jadi ma paridian pauk. Jadi jawaban musik nami. Nami ma ulos pansamot di huta nami on. Asa tahu berapa ini. Tu hamuna dua. Hata ni ulos i ma simak. Unang lului oran-oran sirang-sirang. Ulos. Alani i, naeng ma di hamu tubu holong na marsantusan. Di dia do hamu mambuat jala rumah tangga. Molo rumah tangga didok selalu rukun, utuh, mesra, aman, tanpa gangguan. Itulah rumah tangga. Jadi harus kami pilih itu, jaga. Jangan sampai bertengkar. Oke. Pos do roha nami. Dari gabe-gabe ma tong tu modal sitadoan. Ari na dua do gabe. Asal masa urut hamu jala denggan marsioloan. Antong, omak nama tuan. Dua nama kelas lima. Dison, dulu dari nama kelas, pasahaton nami ma di ari na martua on, i ma ulos hela. Mangulosi dagingmuna do on. Alai anggo na mangulosi tondimuna Amanta Debata. Sai songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmuna, paihut-ihut ari na niborismuna. Sai anggiat ma tutu tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sai denggan sari matua ma hamu, paihut-ihut sahat tu saur matua. Ima tutu. Napuran tano-tano ma inna, ranting marsirajaan. Gadangta i pe padao-dao, tongtong ma tondinta i marsigomgoman. Sahat solu, sahat tu robean. Nunga sahat inang, amang hela, ari sadari on, pasahaton nami ma ulos hela, sahat ma hita saluhut tu panggabean tu parhorasan. Ima tutu. Musik. Musik. Di ho, hela, Doktor Guru. Guru, guru, guru. Kan busur, kan guru, Bapak. Guru, Bapak, guru, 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 Bapak. Bapak, tolong satu. Ale mate barohonon. Atok kita rumah itu. Lempe kita penelana. Jadi ho ma ito. Ai dang tok ho be. Nang rohani. Tung pe, olo na mangula dison. Kan ma mate mangawan. Dison dok na mangula. Mangula. Dok di dalam mangula. Las rohanami. Toiron nami, sian hami mangula dok. Omak musu pakai botong. Molo tung pe, mangula tamu suku terpaksa kami. Molo adong do na sutu marbere-bere, ya. Molo adong angka na hurang denggan i, godang do solusi. Jadi molo hubege do angka marbere rumah tangga, udah salah benci. Karena holan rumah tangga, songon dia sudah berbere. Jadi molo dia sudah berbere, ya. Molo adong do angka na hurang parmatangguan. Unang kecuali songon na dokkon ni ate na dokkon, sada musu songon na dokkon, ya. Turuk-turuk kamu terus tadi ini, ya. Ida sekolah nami, ida sekolah ni angka mangula dison, bapakmu, dan punya kamu. Jadi songon na dokkon nami, dorong anda seperti itu, itu. Bintang mangula bintang mangula. Anak kamu seperti boru kamu seperti korong. Sahat-sahat ni solu na sahat tu bontean. Disantabi do hela on tu hamuna. Nunga dos tu hami parhorasan ma on. Jala tumpahon ni Amanta Debata ma hamu. Jala anakku dohot bulan-bulan. Disongon i do nami. Ala ulos ma hami tu hela nami, tu nami. Dohot hamu ma na partusi. Ipe di ho hela, baik. Nangkin hubereng pabar bunga ni peraka. Inna cerita i, kan? Kebetulan bereng hamu jo tu ahu. Molo ahu, Rait, mungkin ra borungkon na marcerita. Saya dengan kamu satu almamater, ya. Permintaan saya, ingat, kita sebagai seorang prajurit disumpah, ya. Sumpahmu dan sumpahku sama. Ingat, sada pangidoanku, ingat, prajurit itu adalah prasojo, jujur lan irit. Pangidoanku ho hela di huta on, kamu adalah cermin manusia-manusia kelahiran daripada kampung ini. Di mana pun kamu berada, jangan kau cerminkan dirimu dan kampungmu, baik seluruh keluargamu di kampung ini, cermin-cermin yang buruk. Ingat, kamu adalah prajurit, bebanmu berat, duitmu tak ada. Kan begitu. Nah. Tapi saya masih bangga sama kau, ya. Saya suka dengan karaktermu. Saya bercerita banyak tentang kamu, bagaimana kamu melalui anak saya ini. Jadi pangidoanku raib songon on. Na jolo andorang songon pangkatmon au, ya. Ya, kamu pernah mengalami operasi, saya juga pernah, ya. Pernah mengalami tempur, mungkin kamu nanti mengalami. Tapi permintaan saya, ingkon baenonmu sada lagu, lagu huria sebagai patokan hidup, ya. Kau berikan betul-betul jiwamu kepada Tuhanmu. Di dia pe ho amang hela berada, oke? Jou Tuhan, ya. Jou Tuhan. Molo angka na di huta on mungkin cerita tentang kau akan diberangkatkan ke sana, ke sana. Mereka ini nggak tahu, jantungmu berdebar-debar, borungku pe songon i, halai pangidoanku. Pangidoanku tu ho hela. Baen endem terkhusus. Unang dibaen ho lagu be, lagu ni doli-doli. Molo songon au, hubaen do molo tempur perang, ya. Saya buat lagu itu satu untuk jadi pembangkit semangat, ya, supaya kau terhindar daripada masa-masa melamun. Ingat, kalau tempur, melamun itu adalah kehancuranmu, ya. Makana ingot, ingot martamiang hela. Tidak ada yang bisa mengikhlaskan kau pergi dari dunia ini, peluru siapa pun. Hanya perkataan Tuhan kau akan berangkat meninggalkan dunia ini. Kekuatanmu akan kuat apabila kau jiwamu kau serahkan betul sama Tuhanmu. Hah? Jadi hami simatuam, ndang adong bole nami raib manjagai ho. Jadi pasahat ma diri mamang tu Tuhan da. Dison huboan ibon hami mandar hela. Jadi molo pangidoan nami, jolma naung dilean mandar hela, berarti songon dia pe usiam, molo ro ho tu situan na torop marulaon marpesta dipake ho, aha pe ceritana dilia ibereng jolma, oh, na tua. Nah, berarti porlu do boanonmu tusi, kan? Molo adong di parhobasonmu di huta Manan on marpesta angka simatuam Samosir, boanon da, bere? Da hela da? Oke. Jadi di hamu parmusik nami, asa huampehon mandar hela on tu helangkon. Baen ma jo amang musik na hombar tusi. Nang na tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, suang songon i do tangkap pinomparmon, sai tusi ma dapotan parsaulian. Mauliate ma di amang boru. Buru di hamu amang boru. Lanjut. Si Antoni, ama ni na tua-tua. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pasahat hami ulos pangaraion, sai asi ma roha ni Tuhan, sai saur ma hita gabean jala horas-horas. Songon i ma di hamu laengku Bima. Ima tutu. Ompu Dame, ison ma hamu torus. Baik, yo. Simatua ni paramanmu ate. Ya. I do ate, kan, simatua ni paramanmu. Di bagasan sadari on, ima malo ni Batak ate na boru. Dibaen adat mungkin ra hita asa marsiadat do. Jadi, molo angka ulos on ra parhitean nama on. Jadi, asa adong waktuna hita komunikasi ate, songon nidok ni natua-tua ma dohonon nami na boru. Sai penggeng saur matua ma ho pairing-iring pahompu ate. Ima tutu. tong niramoti Tuhanta i ma. Horas ma namborungku, horas namborungku. Na marudut muse raja nami tu haha. Ulam, pasahat tu angka ulos, ulos tohonan. Unang ma baen hamu di ulos on. Dison ma hita angka dongan tubu nami di Ungkap Sapu Sakalama. Anak ma hita ate, ate parjolo jaga ate, seperti itu. Itu seorang pengecar itu solidora. Uli barang ate, pasti itu solidora, aku masa-masa itu, pada taruh dah. Jadi, apa urusan nami? Urusan nami, urus di guru nami, na nami, kau ma, kau pakai. Tiro.